chung ko nun hlim na thuruk bung thum na mihring te in masaber pathian in abuat sai sak kan nu le pa masaber evile adamate chu pathian in eden in asiam saka mihring mamo tur thil abuat sai zo in kan an puin keimani ang takin mihring isiamang u ati a khovel fam kima siama thil siam zinga da tur nung berle ropui ber chunga chuan pathian chu alung oin ahlim ema nima sela ama chawa kohar taka mihring da hi adu dan anilo tinlalpa pathian chuan mihring ama chawa om hi a thalove ama tranpui tur akop pui om mi ka siam sakte ang ati a ama pathian ngein adama chu kopui tur ape a awa vel na a alian pui tur thian chau nelovin mangaya tranpuya ahne na om reng tur ani adamana gru pakhat la chuaka evi asiam chan hi evi chu chung kolu adama obet tu tur nelovin adama tan po ama aya niam jok noi chia tur nibi kheklovin din mun in tlukpui mangshia ama enkol tu tur ani mi palakalak chua mi paru mi pati sa ani awangin mi pazom pui dot tu le nai tu ber ani mi in ma ni taksa an hongai silova achomin adu jok thin ani chu wangin mi pa in anu le pa akal sananga anu pui awonang ti chuan ti sapum khat an lo ni to ang in nei na masaber nu pakop choi in nei na masaber chu siam tu pathian ngein abot saya chu tiang chuan leile van siam tu chuan nu le pa chu alo zom ta ani in nei na hi mihring te hne na pathian thil thlon pek zinga masaber pakhat ani a adaman sual ati awanga eden huana ta no chua ani pokhan a chua pui ti dan chini te zinga pakhat chu nu pakop choi in nei na hi ani in nei na hi choi moin omro se pathian ro man anga in nei na mang tu te tan chuan mal som na ani a chi ati fimin nam ati thiang lima mihring te mamo apu hrukin thlarau le taksanun te a choi kang ani mamo tin renga pe adama chu adu tin rengin a hual vela amamo apiang te chu pek ani eden huan thiang hlima chuan chiat na le sual hlim thla eng ma reng alang lo nu pathiang hlim te chu van angel te nen zalen takin anin kom thina hlimna a khat lamoi satu te chuan siam tu fakna hla lim takin an sa thin sualna nei lo ram sanun nem takte chu evile adama te kianga infiamin evile adama te thu anzoma adama chu mifam kim siam tu ko chuak zingaro pui ber ani adama chu huan enkol tu cheimoi na pek ani a na tho tur nei lo chuan a hlimna chu afam kim lawangti siam tu chuan a hria ani eden huan moina chuan ti hlim thin ma se chu ngot chu adamatan atok lo atak sabung sang ro pui le mak tak mai chu in ti hlim na in asoi zoi thin tur ani mihring te hi na thoklova fam kim theini se sual na lo lu ma khan pathianin heng na hi apelawang nima sela siam tu chuan mihring te hlim na bul chu a hria a siam an ni dar kara tang khan in ti hlim nan na apengal mihring ta na nakin nuwa ro pui na thutiam le idam chung zongin rim taka thokin ara chu ei to ang ti thu hi pathian lel thut pha atanga puan chua ve ve ani pathian chu choi moin pathian za le tri hi fin na bul ani a chung ko a ti tur masaber ani ti fa te zer tir thin nu le pa te chuan van tir ko le an mihring puite ma a pathian an choi moi ani chu tiang chung ko chu pathian do tu nilovin pathian thu zoma mangai tu te an ni jok chu tiang ina chuan isua chu mikhwal nilovin chung ko zinga telve alo ni a ama chu za le choi moi alo ni van tir ko te chuan pathian lal bera da na in siam tu le bible te sa khwana te za tura no pang te zertir na muna chuan chen nuam an ti thin chung mi te tan chuan pathian thutiam
mi choi moi tu keipo in ka choi moi ve ang ti chu an ta ani ang chu tiang chung ko a pa chu pathian nen leng du na ril ru in ngai tlomin ani tin na mi hlim thei alo ni don ani